Oh, yes. Pakadali pano ndithu situation imene ili ku parliament ndimene ndithu mademo kulilongwe kwavuta choncho tinakulonjezani kuti tikupasirani nkhanizi mwa satani choncho khalani pompo kuti ndithu tione kuti zikukhala bwanji kumeneko. Mavuto amene wawa ndithu anthu akwiya alusa ndaonanso awonso avala kachisoti. Zambiri zikuchitika kumeneko. Guys, thank you so much. Tufuna tuwaranjire alelowatu amene tunaendekezera kuti tumane naye ndipo olemekeseka takulandirani akwele pamwamba tizimuona timuone mulendo amene ndipo tabwera wina aliyense kamene tabwera pano tabwera ndi nkhawa zathu tukupira kuti kubwera kwanu muti masama yankho takulandirani tikani muti yankhule mwalandiridwa amuna athu tikani tizimuona akhale pamwambapo tizimuona ameneyo. Akhale pabwino tizimuona akhale pabwino. Mama mutana kuzamude iwe abweze ndani abwere amafuto athu kuti akwele pamwamba tizimuona. Akwele pamwamba amene muona. Sisi kuveka ayambireso tikamapompa kuti amene mwabwera ku sati yankhula pano mukanabwera pa galimoto pano chimene bwana wakuyankhula tabereka nipata amene pano pakali moto asankhule pompano tukampompano afuna anthu amve zimene mwayankhula achitetezo chonde tabereka nipata abwere kuno azakuyankhula abase nipata kuti abwere azakuyankhula.
Yabo yanza kumwa. Oya bwa mazi. Ndio kwa kalima leo mama venda. Tikawa ndire kwa mazi amwe. Kilo wa Momo. Mapenda we. Akula gulu. Kana kwetu kufuna yangu. Nenda na gulu, sisi na yange doka. Sijojo. Tena upoas. Timbele na tokwezi wetu kupanga. Tabela gulu, kuli mtu wako kwa ndani hapo. Hadi na ngome. Nenge ndigongo ngomora. Timbele ngabanji badanda ulo. Akamaje udadiro kongo. Bali antena mwina mkufuna kufoga ni zejimedi kupanga. Yes. Ameni ngoreni kwa pele leo kutaka sima venda. Kwa mkungu hiyo sai. Iperu ndio ya kuzalira. Ai. Yes. Zalira zilikuwa kama zatu. Ndio aliyesema na alipenda abona kupata kwa huyu. Tukufuna auza madanda watu. Ndio mpano. Anduna bwele anangule solution yale lolomwe. Ostadi mawa. Tutajamoya sabuno. Akula huyu. Tukufuna solution yale ndio. Ndio kwenda kupanga PF kuli solution ni nani? Abwana amene mabala hapa ifanga ni mafenda. Mapetition kabela magalada alikale maofisi. Ndiye baba chodziwika simugendekeza kuti kupeleka kalata. Tikupeleka maone na kuti maofisi okhudzidwawo tafikamo ndi madandaulo na kuti katundu akukwera every day pene kawiri pa tsiku. Lero lino pelo lakalunjika lafika 1.5 million. Kuchoka mwezi wa Disemba omwewo kufika lelolo. Ama ofisi wotinati misakaima price list akuzidziwa. Ndiye vendor kuti azikhazo na lembani tukuyakani mbawa. Ai. Popo. Ndiyeno chimene ndikupepa mafenda nzanga. Tiye tipangani PF, tipangani bata. Andunawa yankezonena kuti kodi kukwera kwa daileku ndizovomerezeka. Akula gulu ndikugamba kuti andunati yanketi. Ndiyeno ngati kuti afeti kunama atibwera tsiramu nama tikulitsawo akane kulitsa kupanga zidi. Simenezo tirikana mpaka na mazula. Ndiyeno asala imene atipatse kama ndipo pene popo tifuna tichoke nayo tibwerere naso kumapechi kuja asala yotani kodi yopirika. Andi zimene zinakulidweso iwo andunawo ndi mabungo okhudzidwawo azipanga folo awo ndizoti zikutani kodi zikuchitika. Chifukwa izi zinapanga anthuzi ndi last number yakulira magalata talemba palibe amene anganame ife na amabungo amatha kumatibweza ngati anthu osafunikira.
koma mudziwe kuti vendayu ni munthu wa hand to mouth. Pamene ali wa hand to mouth ndani wasiya pechi yake zilizo zaipa. That's the point imene mfuna kuita kuitenga. Taenda bwino tibweraso bwino nozi wawa chifukwa chonena kuti ife tikufuna chani yankho. Ndiye ndikupempheni mavenda let us help atipatse yankho. Ibe kale yopereka magari napereka kale m'maofesi. Ziko mukambiri. Gariani we! Gariani, vamos a ver Gariani! Aoneka pa mwamba, simuone. Sizi kumveka. Tibwereraso live anduna amene akutafuna yankhula akabwera pakali pano kaeti kudula kaye live. Now traffic pesi bangalao basi utatopa kale tu tatopa kale ndasa makote abana wakwele abana tia nao atatuka abana watia nao atatuke hawa zipita lowani kiposo aya kaya yo ngojimena ngawujita. Kanena kuri pali banga ini usiku lagi wewe Parliament, veni.
ka entrance ya parliament pamenepa. Adilo. Apa diri polo era